เจริญพร สถานพระอาจารย์ที่นั่ง ต้นไม้ตรัสรู้ มีพระท่านวัชระอาสน์ภายใน อันทิศตะวันออกของพุทธสีมาโพธิ์ และองค์พระมหาเจดีย์พุทธคยา ข้างในองค์พระมหาเจดีย์คือพระพุทธเจ้า พวกเราจะได้น้อมจิตกล่าวคำบูชาด้วยการเปล่งวาจา เชิญว่าตามดังต่อไปนี้ Iminā sakkārena abhipūjayāma. Sakkārena Buddhagayā mahācetiyaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena buddhamettā patimaṃ abhipūjayāma. หลับตาลงนิดหนึ่ง เราได้กล่าวคำบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ Dhammo dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ท่านนั่งพับเพียบ นั่งท่าสบาย นั่งท่าสะดวก กับพระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์ จะได้เจริญพุทธมนต์ถวายพรพระ Sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Abhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ jitavā munindo tantejasā bhavatu te Gilāni katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ต่อไปกล่าวคำถวาย อาตมาขอเป็นต้นเสียง เป็นผู้กล่าวนำ ทุกท่านกล่าวคำถวาย ว่าตาม Imāni mayaṃ bhante ticīvarāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni ticīvarāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับผ้าไตรจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ แถวที่หนึ่งแถวนี้ก่อนนะ ถวายพระการยกยืนเปล่งวาจาเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงกัน แล้วทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ มีธรรมเนียมปฏิบัติที่พอกำหนดให้เป็นแบบในการถวายได้นะ เอาว่าตามใจนะ เอาว่าตาม กาย วาจา ใจ น้อม น้อม น้อมถวาย วาง เอาปล่อยมือ กราบลงเลยนะ กราบลงเลยนะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กาย วาจา ใจ น้อมถวาย วาง เอาวางพร้อมๆ กัน จับไว้ก่อนนะ จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน ถ่ายรูป จับไว้ก่อน สาธุพร้อมกันแล้วปล่อย สาธุ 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 อนุโมทามิ Eva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhan tu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.